Kalamuhu dzikrun wa hikmatun. Perkataan seorang murid itu, perkataan orang yang hendak ma'rifat itu, perkataannya zikir, ilmu. Bila kada zikir atau ilmu. Wa samtuhu, diamnya dia, diamnya dia fikratun wa ibrah. Kalau berdiam, dia tafakur, dia ma'iktibar. Yasbiqu fi'luhu qaulahu, mendahului perbuatannya akan perkataannya. Artinya sebelum inya mengucapkan sesuatu, inya sudah memperbuat sesuatu itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Khatimatun, ay hadhihi khatimah, nadzkuru fiha syai'an min awsafil muridis shadiq. Kami sebutkan pada ini penutup akan sesuatu daripada sifat-sifat seorang murid yang benar. Qala ba'dul arifin radhiyallahu anhum wa nafa'ana bihim ajma'in. La yakunul muridu muridan hatta yajida fil Qur'an kulla ma yurid. Tidak menghendaki, tidak adalah seorang murid itu murid. Artinya, tidak adalah seorang murid itu murid yang benar, sehingga dia mendapati di dalam Al-Quran tiap-tiap yang ia kehendaki. Seorang murid itu apabila menghendaki sesuatu, artinya dia mencari dulu di dalam Al-Quran. Apakah itu baik atau kada, apakah itu boleh atau kada. Kalau dalam Quran kadada kejelasannya, maka seorang murid itu kada akan menghendaki sesuatu itu. Wa ya'rifun nuqsana minal mazid, dan seorang murid yang benar itu, dia mengetahui akan yang kurang daripada yang lebih. Artinya, mana yang meningkatkan kedudukannya di sisi Allah, mana yang mengurangi kedudukannya di sisi Allah, mana yang menambah nilai baik di sisi Allah, mana yang menurunkan derajatnya di sisi Allah. Nah, seorang murid itu mengetahui. Artinya, dia kada akan memperbuat sesuatu nang kada tahu apakah ini menurunkan posisinya di sisi Allah atau meninggikan posisinya di sisi Allah. Nah, bila kada tahu, inya kada akan memperbuat sesuatu itu. Wa yastaghni bil maula anil abid, dan seorang murid yang benar itu, dia merasakan kaya dengan Tuhannya daripada hamba-hambanya. Artinya, seorang murid yang benar itu, dia hanya bergantung, dia hanya berharap, dia hanya berkeinginan kepada Allah, bukan kepada hambanya, bukan kepada makhluknya. Seorang murid yang benar itu hidupnya kada bergantung dengan hamba Allah, tetapi dia hanya kaya, artinya dengan Allah Ta'ala. Wa yastawi indahu dzahabu was-sa'id, dan sama di sisi seorang murid yang benar itu emas dan tanah. Artinya, bukan sama nilainya, bukan sama harganya. Maksudnya sama di sisi murid itu antara emas dan tanah adalah bahwa mereka itu kada akan mengambil walaupun itu emas, kalau itu kada menambah kedekatan mereka kepada Allah. Emas kah, tanah kah, batu kah, apapun, di sisi mereka sama. Sama dalam arti bahwa mereka kada mengambil itu kecuali itu mendekatkan mereka kepada Allah. Al-muridu man hafizal hududa. Seorang murid yang benar itu ialah orang yang menjaga batasan-batasan. Artinya menjaga undang-undang Allah. Itu murid nang bujur. Menjaga apa-apa yang dibatasi oleh Allah. Kada sampai melampau, meliwati daripada apa yang digariskan oleh Allah. Wa waffa bil uhud, dan seorang murid itu pula dia menunaikan dengan janjinya. Dia berjanji, maka akan ditunaikan janjinya itu. Umum, baik janjinya kepada Allah, baik janjinya kepada manusia, baik janjinya kepada dirinya sendiri. Setiap apa yang dijanjikannya, maka seorang murid itu dia akan menunaikan dengan janjinya itu. Wa radiya bil maujud, dan seorang murid yang benar itu ridha dengan yang ada. Ridha dengan yang ada. Maksudnya apa yang diberikan Allah kepadanya, nah, dia ridha. Kada merasa kurang apa yang diberikan oleh Allah. Wa sabara anil mafqud, dan dia sabar daripada sesuatu yang tidak ada. Al-muridu, seorang murid yang benar, artinya orang-orang yang benar-benar menghendaki ma'rifatullah, maksudnya murid tu kan. Orang yang menghendaki dicintai oleh Allah. Man syakara 'alan na'ma, orang yang mensyukuri atas nikmatnya. Orang yang mensyukuri nikmat. Mensyukuri nikmat itu apa artinya? Sarfuha ala ma khuliqa. Sarfun ni'mati ala ma khuliqalah. Menggunakan nikmat itu atas sesuatu yang dikehendaki baginya, yang dicipta baginya. Atau lebih jelasnya, sarfun ni'mati ala ta'at. Menggunakan nikmat itu atas taat, nah, itu syukur ngarannya. Jadi syukur itu ada tiga. Satu disebut dengan syukrul lisan. Syukrul lisan itu adalah mengucapkan alhamdulillah, itu syukur lisan. Yang kedua, syukrul janan, syukur hati. Syukur hati itu artinya mengakui bahwa ini nikmat dari Allah. Ini nikmat dari Allah. Al-i'tiraf bi annaha minallah, mengakui bahwasanya nikmat itu dari Allah. Itu syukur hati. Nah, syukur anggota, isti'maluha fit ta'at, mempergunakannya anggota di dalam taat kepada Allah. Nah, jadi bila ketiga-tiganya itu, maka orangnya disebut syakir, orang yang bersyukur. Bila sebuting aja, dia hanya dapat bagian, satu bagian dari syukur. Kawa dua mengerjakan, nah, dua bagian dari syukur. Bila ketiga-tiganya, apa, syakir ngarannya. Kita dapat duit 10.000 umpamanya. Dapat duit 10.000, syukur lisan kaya apa? Alhamdulillah. Syukur lisan, alhamdulillah. Syukur hati, i'tiraf bi annaha minallah, mengakui bahwa ini dari Allah. Nah, ini dari Allah nih, mengakui ini dari Allah. Syukur anggota kaya apa? Menggunakan duit 10.000 itu di jalan yang diridhai Allah. Nah, bila itu komplit sudah ngarannya syukur. Seorang murid, orang yang benar hendak dekat kepada Allah, dia syukur atas nikmat-nikmat itu. Wa sabara 'alal bala, dan dia sabar atas bala. Nah, sabar atas bala itu artinya apa? Tidak mengeluh. Nah, tidak mengeluh. Sabar atas bala, tidak mengadukan kepada makhluk. Tidak mengadukan kepada makhluk. Wa radiya bimurril qada, dan dia ridha dengan pahitnya, dengan pahitnya takdir Allah. Wa radiya bimurril qada. Dia ridha dengan pahitnya takdir Allah. Jadi pengertian ridha itu bukan kada merasa sakit, bukan. Ridha itu terhadap yang kada nyaman, dia memang merasa kada nyaman, tetapi dia ridha. Itu tingkatan ridha nang rendah. Kalau tingkatan ridha nang lebih tinggi lagi, inya kada merasa sakit lagi. Karena memandang Allahnya. Contohnya, seorang perempuan, istri salah seorang aulia, siapa namanya? Kalau kada khilaf Sari As-Saqati kah? Nah, bini sidin itu waktu itu tacucuk paku. Tacucuk paku, lalu sidin tatawa. Tatawa, tacucuk paku. Lalu ujar nang pembantu-pembantunya, "Ma pian tatawa tacucuk paku, kanapa? Mustinya manangis." Nah, ujar sidin, "Aku tatawa itu malihat balasan Allah tu sangat besar yang diberikan kepadaku dengan tacucuk paku ini." Artinya sakit-sakit, cuma melihat balasan nang besar, lalu sakit tu hilang. Sakit itu hilang karena melihat balasan yang besar disediakan Allah. Nah, ini ridha dengan yang pahit, yang susah. Bisa hilang sakit itu bila kita memandang apa yang didapat. Contohnya, orang mandulang. Orang mandulang, susah payah masuk ke dalam tanah, bila rumbih bisa mati. Tapi mereka dengan senang hati melakukan mandulang. Kenapa? Karena ada bayangan intan nang ganal di matanya, kaya hintalu. Jadi kada merasa lagi susah, kada merasa lagi takutan mati, kada merasa. Karena apa? Karena ada bayangan dapat intan. Nah, kaya itu jua orang-orang yang murid ini, artinya begitu mendapat bala dari Allah, mendapat ujian dari Allah, inya kada memandang tu lagi ujian, memandang pahala yang disediakan Allah kepadanya. Lalu sakitnya itu kada terasa lagi. Kalaupun terasa baginya, tapi hilang dengan sebab memandang apa yang dijanjikan Allah itu. Jadi jangan memandang sakitnya, pandang nang dijanjikan Allah. Dan itu pasti. Pasti. Urang mandulang nang kada pasti haja hakun balapah-lapah. Urang tu mandulang kan kada pasti dapat intan, kada pasti. Hakun masuk ke bawah tanah bapuluh mitir. Risikonya bila rumbih mati. Karena ada bayangan, ada harapan, ada sangkaannya bisa dapat intan. Lalu inya hilang lapahnya, hilang takutannya karena bayangan Padahal itu belum tentu dapat intannya, hanya kira-kira. Nah, sudah bisa menghilangkan susahnya, bisa menghilangkan sakitnya. Tapi kalau kita dapat sesuatu yang kada nyaman dari Allah, pasti dapat pahala, pasti dapat ganjaran yang besar. Nah, itu untuk menumbuhkan supaya bisa ridha dengan apa yang diberikan Allah itu. Wa hamida rabbahu fis sarra wad dharra, dan dia memuji kepada Tuhan baik pada waktu senang, baik pada waktu susah. Dan memuji dia kepada Tuhannya baik pada waktu senang dan pada waktu susah. Nah, itu seorang perilaku murid. Orang nang handak dekat lawan Allah nih, dia dalam perjalanannya itu mesti memuji Allah, mesti bersyukur kepada Allah, baik dalam keadaan senang atau dalam keadaan susah. Sebenarnya sesuatu itu, kenapa kita mesti memuji Allah dalam keadaan senang susah? Dalam susah itu kita bisa memuji Allah bila kita memandang nang ada, jangan memandang nang kadada. Supaya bisa kita alhamdulillah terhadap kesusahan, caranya memandang nang ada, jangan memandang nang kadada. Kita misal bisi duit 10 juta, 10 juta, hilang 2 juta. Nah, bila kita memandang nang 2 juta, kita kada kawa alhamdulillah. Bila kita memandang nang tertinggal 8 juta, nah tu kawa alhamdulillah. Jadi memandang nang ada itu bisa menyebabkan mensyukuri dalam keadaan apapun. Ada seorang datang kepada Imam Sahal At-Tustari radhiyallahu anhu, mengadu, melapor, "Wahai Imam, rumah ulun malam tadi kebongkaran habis, kadada lagi." Ujar Sahal, "Ikam jangan bersusah payah, justru ikam bersyukur lawan Tuhan." "Bersyukur napa, rumah ulun habis disikat maling?" Ujar Sahal, "Untung kada lawan ikam-ikamnya mati. Jaka ikam-ikamnya mati, napa lagi?" Jadi memandang nang ada, bila memandang nang ada, mana baharaganya duit rumah nang semiliar tu lawan diri? Tentu baharaga diri. Nah, diri masih ada. Nah, kawa di situ bersyukur. Jadi bila memandang nang ada, itu kawa kita bersyukur fis sarra wad dharra. Walaupun kada langsung, nah, artinya perlu proses, perlu pemikiran. Nah, namun akhirnya secara bertahap, nah, bisa dilakukan. Memang kada kawa kita merubah kebiasaan karena sudah sekian tahun, sekian tahun jadi darah daging kita. Bila dapat musibah tu memandang nang kadada. Itu sudah jadi darah daging kita. Dapat musibah pasti memandang nang kadada, nah hilang, lalu susah. Itu sudah jadi kebiasaan kita mulai kekanakan sampai wahini. Nah, untuk merubah itu tentu sulit. Nah, jadi ada proses. Kadang-kadang bisa 3-4 hari hanyar sadar. Ih. Kena dimajuakan lagi jadi 2 hari hanyar sadar. Nang lebih nang dituntut itu adalah begitu dapat sesuatu nang kada nyaman tadi, kada lawas itu langsung menyadari bahwa nang tatinggal tu masih banyak lagi. Wa akhlasa lahu fis sirri wan najwa, dan perilaku seorang murid yang benar itu adalah dia ikhlas, baik pada waktu sunyi, waktu sendiri, baamal itu ikhlas. Kada ada perbedaan amalannya pada waktu sendiri atau pada waktu orang banyak. Al murid man la tastarikuhul aghyar wa la tasta'biduhul atsar. Seorang murid yang benar itu orang yang tidak diperbudak oleh makhluk. Tidak diperbudak oleh makhluk, baik itu atasannya, baik itu hartanya, baik itu laki atau bininya, baik siapapun, pokoknya hidupnya itu kada diperbudak oleh makhluk. Wala tasta'biduhul atsar, sama aja artinya, tidak diperbudak jua oleh atsar itu yang makhluk jua. Wala taglibuhus syahawat, dan tidak mengalahkan akan dia oleh syahawatnya. Artinya, kada mengalahkan akan dia oleh syahwat itu, artinya adalah bahwa syahwatnya tetap ada, namun di bawah kendali Allah Ta'ala. Inya handak ini, itu memang kada kawa dihilangkan dari manusia, bakahandak syahwat itu, handak makan, minum, ini sebagainya. Tetapi itu kada dikalahkan oleh kehendak itu. Inya masih ada nang diukurnya. Handak makan ini, nah, diizinakan Tuhan kada. Jadi kada selalu meluluskan syahwatnya. Handak ini, dipikirakan, ini ada kada manfaatnya, ada kada nilai pahalanya, ada kada nilai kelebihannya. Amun orang nang ditu nang selalu meneruskan syahwat tu kada bapikir, bilanya handak digawinya, handak digawinya, urusan nang kaya apa kalawan Tuhan. Nah, itu sudah diperbudak syahwat ngarannya. Seorang murid tu kada kawa macam itu. Wala tahkumu alaihil adat, dan tidak menghukumi atasnya oleh adat. Artinya hidupnya itu kada terpaku dengan adat, tetapi dengan ibadat. Kadang-kadang adat ini bisa mengalahkan ibadat. Nah, seorang murid kada akan melakukan adat kalau itu bertentangan dengan ibadat. Artinya wala tahkumu alaihil adat. Banyak adat istiadat kampung, daerah, adat bila kita kada melakukan itu kita dicela orang. Tapi bila kita melakukan itu, Allah nang mencela. Nah, seorang murid mesti memilih Allah. Kan banyak di kampung kita ada acara-acara apa nang sifatnya adat. Mun kita kada kaya itu, kita dicela orang kampung. Tapi Tuhan katuju. Nah, amun kita memperbuat itu, Tuhan katuju, orang kampung mencela. Mun kita kada memperbuat. Kalau kita perbuat adat itu, orang kampung katuju, Allah Ta'ala kada katuju. Nah, seorang murid tuh mesti memilih Allah Ta'ala. Artinya hidupnya tuh kada dihukumi oleh adat. Kan kita ini adat jahiliyah, adat bahari, banyak nang masih berlaku di tempat kita. Adat-adat, mun kita kada kaya itu dianggap orang kampung kena apa, dianggap masyarakat apa. Padahal bagi Tuhan tuh kada ada masalah, digawi kaya kada, kada apa-apa. Cuma orang kampung, daerah, adatnya macam itu. Nah, orang murid kada menghiraukan itu adat. Mereka tetap mengutamakan apa yang disukai oleh Allah, walaupun bertentangan dengan adat istiadat. Kalamuhu dzikrun wa hikmatun. Perkataan seorang murid itu, perkataan orang yang hendak ma'rifat itu, perkataannya zikir, ilmu. Bila kada zikir atau ilmu. Wa samtuhu, diamnya dia, diamnya dia fikratun wa ibrah. Kalau berdiam, dia tafakur, dia ma'iktibar. Yasbiqu fi'luhu qaulahu, mendahului perbuatannya akan perkataannya. Artinya sebelum inya mengucapkan sesuatu, inya sudah memperbuat sesuatu itu. Wa yusaddiqu ilmahu amaluhu, dan membenarkan akan ilmunya oleh amal perbuatannya. Syi'aruhu al-khusyu' wal waqar. Syiarnya seorang murid itu, tandanya seorang murid itu khusyuk dan tenang. Wa ditharuhu, pakaiannya seorang murid itu at-tawadhu wal inkisar, tawadhu. Inkisar ya kaya itu jua maknanya, tawadhu jua. Yattabi'ul haqqa wa yu'thiruh, dia mengikuti yang benar dan mengutamakan yang benar. Wa yarfudul batila wa yunkiruh, dan membuang yang batil dan mengingkarinya. Nah, ini perilaku murid. Yuhibbul akhyar, dia cinta kepada orang-orang yang baik. Wa yuwalihim, dan mengawani mereka. Mengawani mereka. Wa yubghidul asyrar, dan dia tidak suka orang-orang jahat. Wa yu'adihim, dan menentang mereka. Khubruhu ahsanu min khabarih, Ilmunya si murid itu lebih baik daripada ceritanya. Ilmunya lebih baik daripada habarnya. Wa mu'asyaratuhu atyabu min dzikrih. Nah, dan bergaul seorang murid itu lebih baik daripada sebutannya. Katsirul ma'unah, banyak menulung. Khafiful ma'unah, ringan biayanya. Ba'idun anir ru'unah, jauh dari kebuduhan. Aminun ma'mun, dipercaya. Mana mau orang murid tu kada dipercaya. La yakdzibu, tidak berdusta. Wala yakhunu, tidak khianat. La bakhilan, tidak ingkin. Wala jabbana, tidak penakut. Kada penakutan. Wala sabbaba, kada penyumpahan. Penyumpahan tu ucapan bungul. Nah, itu penyumpahan ngarannya. Nah, sedikit bungul umpamanya. Nah. Wala la'ana, dan tidak jua melaknat. Artinya orang murid itu kada mau katuju menyumpah-nyumpah, katuju melaknat-laknat. Wala yasytaghilu an buddih, dia tidak sibuk daripada bagiannya. Wala yasyihhu bima biyadih, tidak kikir dengan apa yang ada di tangannya. Artinya mun ada bagiannya, nya kada abut mencari mana bagianku, mana bagianku, kada mau kaya itu. Seorang murid itu kada sibuk mencari bagiannya, dan kalau nya ada bagiannya kada kikir dengan bagian itu. Tayyibut tawiyah, bagus hatinya, hasanun niyati, baik niatnya, sahatuhu min kulli syarrin naqiyah, hatinya itu bersih dari tiap-tiap yang jahat. Wa himmatuhu, himmahnya, perhatiannya seorang murid itu, fima yuqarribuhu min rabbih aliyah, perhatiannya sangat tinggi pada sesuatu yang mendekatkan dia kepada Allah. Himmahnya pada sesuatu yang mendekatkan dirinya kepada Allah itu sangat tinggi. Wa nafsuhu ala dunya abiyah, dan dirinya itu enggan atas dunia, atas hal-hal yang membuat dia lalai dari Allah artinya. Perkara-perkara yang membuat dia lalai dari Allahnya kada mau. Wa nafsuhu ala dunya abiyah. La yusirru alal hafwah, seorang murid itu kada mau mengekali dosa. Kada mau berbuat dosa terus-menerus. Wala yuqdimu wala yuhjimu bimuqtada syahwah, tidak maju, tidak mundur semata-mata syahwat. Qarinul wafa wal futuwah, seorang murid itu besertaan. Nah, arti besertaan itu apa ngarannya? Teman, temannya kesetiaan dan kemuliaan. Nah, wafa itu kesetiaan bahasa kitanya. Nah, tetapi kalau secara agama, wafa itu lebih daripada makna kesetiaan. Arti wafa itu artinya kesetiaan. Maksudnya apa? Maksudnya kita mencintai seseorang dan mencintai segala sesuatu yang berhubungan dengan orang yang kita cintai itu. Nah, itu ngarannya wafa. Contohnya macam Nabi kita, nah, beliau itu mencintai bini sidin Khadijah. Itu paling dicintai Nabi, bini sidin tu Khadijah. Nah, wafanya Nabi kepada Khadijah itu, begitu Khadijah itu wafat, maka orang-orang yang dicintai Khadijah pun dicintai oleh Nabi. Nah, itu ngarannya wafa. Itu ngarannya wafa. Khadijah sudah mati, kawan-kawan Khadijah, kekasih-kekasih Khadijah tetap diperhatikan oleh Nabi. Makanya Nabi disebut sahibul wafa, orang yang punya sifat wafa. Nah, kita kan biasa mencintai orang, get orang tu aja. Orangnya mati, habis semua, nah, kada ada lagi. Nah, kalau wafa tu kada macam itu. Wafa itu kita mencintai seseorang dan mencintai yang dicintainya. Jadi begitu Khadijah ini meninggal, bila Nabi kita ada makanan labihan, sidin bagi, sidin kiau, mana kawan-kawan Khadijah nang dahulu dikiaui. Mana kawan-kawan Khadijah, nah sidin bari, sidin kirimi apa. Itu menunjukkan kesetiaan sidin kepada Khadijah. Nah, kaya itu jua kepada orang tua kita. Orang tua kita meninggal. Siapa kawan-kawan kuitan kita, siapa sahabat-sahabat kuitan kita, tetap kita hubungi, tetap kita hormati sebagaimana kita hormati kuitan kita. Nah, itu ngarannya wafa. Nah, seorang murid itu mesti bersifat wafa artinya. Nah, wal futuwah, dan kemuliaan. Nah, ingat situ haliful haya wal muruwah. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله رب العالمين.